Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav txhawj Kawm Xyooj, kuv cia siab tias peb txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej cov uas tuaj caum kuv thiab tuaj mloog kuv na. Es hnub no kuv yuav rov qab los mus tham ib qho lus hais txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los ib qho kev kawm kev paub los rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub. Tab sis ua ntej no ces kuv yuav los mus tham ib qho xov xwm rau peb mloog tso yom. Qhov kuv pheej muab cov xov xwm zoo li no coj los tham rau sawv daws mloog no mas, yog thaum peb los mus tias nej cov saub tshawj no noj nyiaj noj txiaj, mus deev luag tej poj niam, mus ua plees ua yi no ces zoo nkaus peb lam hais saib tsis taus nej xwb no na. Tiam sis nej caum xov xwm thiab nej tig pob ntseg mloog mas nej yeej paub tias tej lus peb hais ntawd nws muaj tseeb, nws tsis yog peb lam hais. Mas tej teeb meem zoo li no mas nws yeej muaj ua ntu zus los no na. Yog li ntawd kuv thiaj muab tej xov xwm no coj tham qhia rau sawv daws kom nej to taub tias tej teeb meem no nws yeej muaj tshwm sim tiag, nws tsis yog tias peb cov no lam saib tsis taus nej cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no es lam txob thuam nej cov xib fwb no na. Mas qhov xov xwm no yog tawm nyob rau lawv tshooj xov xwm sau ntawv lub npe hu ua WLT Report no, uas nws twb tawm tau muaj li plaub as thiv tas los lawm. Mas nws muaj ib tug pastor los yog tias ib tug xib fwb nyob rau lub xeev Louisiana kuj tau nyiag txog 340 txhiab nyiaj hauv church tawm. Tus pastor no lub npe hu ua Dale Sanders no, nws kuj tau nyiag cov nyiaj no mus rau nws tus kheej coj mus twv txiaj yuam pov, coj mus yuav noj yuav haus thiab coj mus siv tom vaj tom tsev. Dua li ntawd lawm thaum tsoom fwv los mus tshawb txog qhov teeb meem no mas yawm xib fwb no kuj tseem tau los mus muab pov quav li ub li no kom lawv qhov kev tshawb fawb no mus tsis taus, uas lawv hu tias obstruction of investigation no. Yawg xib fwb Sanders no muaj 56 xyoo thiab tau raug lub txim yog 25 counts los yog tias 25 qhov hais txog txoj kev nyiag nyiaj thiab rho nyiaj tawm, thiab lub txim lawv hu tias obstruction of federal investigation no rau lub 7 hli ntuj vas thib 17 tas los no. Mas tom qab thaum lawv kuj tau mus sib hais tau tsib hnub hauv xam lawm ces lawv thiaj muab lub txim no pov rau nws ev no na. Mas raws li US Attorney Office nyob rau hauv Eastern District of Louisiana kuj tau hais tawm tuaj mas cov tim khawv tau los mus qhia tias yawm xib fwb Sanders no tau los mus dag ob pawg ntseeg uas nyob rau hauv cov ntaub ntawv tshawb fawb lawv muab teev hais tias yog Church A thiab Church B no. Mas yawm xib fwb no kuj tau los mus rho cov nyiaj nyob hauv cov church account no tawm mus rau cov account uas nws tuav. Dua li ntawd lawm yawm xib fwb no kuj tseem tau los mus siv lawv cov church debit card coj mus yuav khoom rau nws tus kheej, mas tag nrho cov nyiaj uas yawm xib fwb no tau rho tawm lawm muaj tag nrho 340 txhiab. Ces nws muab tej nyiaj no coj mus siv ua dog ua dig xws li coj mus twv txiaj yuam pov uas yog gambling, coj mus noj mov tom tej lab a has thiab coj mus them nws tej nuj nqi tom vaj tom tsev. Dua li ntawd lawm nws tseem tau muab tej ntaub ntawv dag los yog cov falsified records ntawd coj mus rau federal grand jury subpoena. Tsis tas li ntawd thaum lawv muab nws coj mus testify los nws tseem dag qees thiab no. Mas ob pawg ntseeg uas yawm xib fwb no tau mus dag kuj yog cov Baptist Church nyob rau lub xeev Louisiana. Qhov txuas ntxiv no yog ib qho xov xwm tawm nyob rau ntawm tshooj xov xwm sau ntawv lub npe hu ua King Law no. Qhov xov xwm no tawm hais tias nyob rau lub hli tas los no kuj tau muaj kev sib foob nyob rau hauv lub Southern Baptist Church and Convention. Yeej vim lub church no tau tso ib tug txiv neej uas nws muaj kev deev me nyuam yaus tuaj mus volunteer los yog tias tuaj mus ua hauj lwm pab cuam nyob rau hauv. Mas yog li ntawd kuj tau muaj ib co niam txiv lawv tau foob lub church hu ua Pawleys Island Community Church thiab Pawleys Island Christian Academy no uas yog nyob rau hauv Georgetown County lub xeev South Carolina. Lub Pawleys Island Academy Church kuj yog ib lub uas nws ua hauj lwm nyob rau qab tswj fwm ntawm lub South Carolina Baptist Convention thiab nws muaj kev cuam tshuam nrog lub Southern Baptist Convention. Mas qhov legal complaint los yog tias cov ntaub ntawv foob kuj tau hais tias tus txiv neej lub npe hu ua Warren Spence Perry no kuj raug tsoom church tso cai mus volunteer los yog tias ua hauj lwm pab nyob rau hauv church. Mas nws kuj tseem tau los mus supervise los yog tias saib xyuas cov activity, cov dej num uas nws muaj cov me nyuam yaus nyob rau tom church tod thiab. Mas qhov lawv tsis txaus siab ntawd mas lawv yeej paub hais tias tsoom church no yeej paub hais tias tus txiv neej no nws yeej muaj keeb kwm deev me nyuam yaus. Tsis tas li ntawd lub sij hawm no los nws tseem nyob rau qhov parole, tiam sis cov coj ua hauj lwm rau ob lub church no kuj tseem tau cia nws tuaj ua tej dej num no. Ok, rau nej cov tsis to taub txog cov tib neeg uas nws muaj keeb kwm los yog tias nws muaj background txog txoj kev uas mus deev tej me nyuam yaus, deev cov me nyuam ntxhais los cov me nyuam tub uas tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo ntawd no mas, cov neeg ntawd raug lub txim uas lawv muab nyob rau parole, mas lawv tsis pub tus neeg ntawd txav ze rau ib tug me nyuam tsis tau muaj hnub nyoog li na. Mas twb tsis yog tias lawv tsis pub nws nyob rau hauv vaj hauv tsev uas muaj cov me nyuam yaus ntawd xwb, lawv yeej tsis pub nws nyob rau tej zej zog tej community los yog tias ib thaj chaw uas nws muaj me nyuam yaus nyob no na. Mas cov coj ua hauj lwm rau tom tshawj ib yam li tej xwb fwb los yog tias tej txwj laug ntawd lawv yuav tsum paub txog tej no zoo. Ces yog lawv cia ib tug neeg zoo li no tuaj ua dej num rau tom tshawj es tseem tuaj mus supervise cov activities, cov dej num uas muaj nyob rau tom tshawj tod uas yog cov me nyuam yaus tuaj koom ntawd no ces qhov no yog ib qho uas cov niam txiv thiaj tsis txaus siab ces lawv thiaj foob cov tshawj no mus rau nram xas. Yog li no peb mam saib seb qhov case no xas ho txiav txim li cas rau ob lub church no. Qhov txuas ntxiv no kuj yog ib tug txiv plig tau raug lub txim 7 xyoo rau qhov nws tau mus mom deev ib tug student los yog tias ib tug tub kawm ntawv ntawd rau 30 lub xyoo tas los lawm. Mas tus qub txiv plig no lub npe hu ua Geoff Drew no, uas nws yog ib tug former Catholic priest, muaj hnub nyoog 64 xyoos thiab schedule yuav muab tso tawm rau hnub Monday no, thiab lawv yuav cia nws mus nyob rau qhov chaw hu ua Volunteers of America Halfway House nyob rau lub nroog Cincinnati lub xeev Ohio ntawd. Tom qab ntawd lawv yuav coj nws mus kho nws lub hlwb los yog tias coj mus nkag rau cov program kho hlwb ua ntej lawv yuav muab nws tso rov qab mus vaj mus tsev. Mas tej xov xwm zoo li no mas muaj ntau na, kuv tsuas yog muab peb qho no coj los tham xwb, es thaum twg kuv muaj sij hawm no los kuv mam los muab tham rau peb mloog ntxiv. Ok, nyob rau daim video no kuv yuav rov qab tuaj tham txog lawv tus Vajtswv rau peb mloog ntxiv na. Kuv xav kom nej to taub tias tus Vajtswv niaj hnub nim no uas tsoom tshawj thiab tsoom xib fwb lawv muab coj los khos xab nas rau peb no mas nws tsis yog zoo li no thaum lub hauv paus los. Kom nej to taub tias lawv tus Vajtswv nrog rau lawv cov tswv yim ntawm lawv txoj kev ntseeg no mas nws nco ua ntu zus los. Es txawm yog twb los tau 2000 lub xyoo no lawm los nws yeej tsis meej tsis pem rau sawv daws li. Es lawv cov pawg ntseeg no nyias thiaj txhab txhais nyias Vajtswv raws nyias siab xav raws nyias nyiam. Mas lawv txoj kev los mus txhab txhais Vajtswv li ntawd mas nws twb tsis yog hais tias tib pawg ntseeg no ces sawv daws yuav txhab txhais tus Vajtswv ntawd zoo tib yam os. Txawm yog lawv cov neeg nyob tib pawg ntseeg ntawd los rau lawv ces Vajtswv nyias zoo nyias ib yam tuaj lawm thiab no na. Tiam sis yog peb tig mus saib rau tom lawv lub hauv paus kiag no mas Vajtswv mas nws ho zoo li no thiab. Lawv cov tib neeg sawv los coj txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no tom qab thaum Yexus rov qab lawm mas lawv txoj kev ntseeg Vajtswv los yeej tsis meej tsis pem yeej tsis clear li. Ib txhia ntseeg hais tias Vajtswv mas nws muaj txog ob peb tug Vajtswv, ib txhia ntseeg hais tias nws muaj txog plaub tsib tug Vajtswv, ib txhia ntseeg hais tias nws muaj txog xya yim tus 10 tus Vajtswv, tseem muaj ib txhia ntseeg hais tias nws muaj txog 30 tus Vajtswv no tuaj thiab. Mas tom qab Yexus lawm ces lawv cov early Christian no nws tshwm sim muaj ob pab, ib pab lawv hu tias Ebionite, ho ib pab lawv hu tias Marcionite. Mas ob pab ntseeg dab Vajtswv Yexus no los niaj hnub nim no yeej tsis muaj nyob rau lub ntiaj teb no tas lawm. Mas nyob rau pab Ebionite no mas lawv paub hais tias nws yog cov tib neeg uas yuav tsum coj cov neeg ntsus cov kev cai. Lawv kuj tsis paub tias seb puas yog cov neeg ntsus 100%, tab sis lawv paub tias yuav tsum yog cov uas coj cov ntsus cov kev cai ntawd, tej zaum mas kuj yuav yog cov neeg ntsus ntag. Mas pab neeg no thaum tshwm sim around second half of the second century, los yog thaj tsam li tom qab thaum xyoo 150 ntawd. Mas lawv muab lawv lub npe tis hu ua Ebionite no, uas yog los ntawm cov neeg ntsus lo lus lawv hu tias Ebionim no, uas txhais tau tias yog cov pluag cov neeg txom nyem no na. Mas pab neeg no txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces lawv ntseeg rau lub tswv yim lawv hu tias adoptionism los yog lawv hu tias adoptionist Christology no, uas txhais tau tias Yexus mas nws tsis yog Vajtswv tso los, thiab Yexus nws tsis yog Vajtswv, lossis Yexus tsis yog Vajtswv tus tub no na. Tiam sis Yexus yog ib tug righteous human being, yog ib tug neeg uas dawb huv thiab nws ua raws li Mauxes cov kev cai, ces yog li no Vajtswv thiaj los mus yuav nws txais nws ua Vajtswv tus tub xwb no. Lo lus lawv hu tias righteous no mas peb pheej muab txhais tias yog ncaj ncees dawb huv no, tab sis mas tiag tiag mas nws txhais tias yog ua raws li Vajtswv lub siab nyiam no na. Mas Vajtswv lub siab nyiam tsis tau txhais tau tias nws yog dawb huv ncaj ncees na. Vajtswv lub siab nyiam no mas txhais tau tias Vajtswv nyiam li cas ces Vajtswv kom ua li ntawd xwb. Vajtswv tsis tau khe tias Vajtswv yuav tua neeg pes tsawg, Vajtswv yuav rau txim rau neeg li cas, Vajtswv tsis tau khe txog qhov ntawd, tiam sis qhov ntawd yog qhov Vajtswv nyiam, qhov Vajtswv toob kas. Ces qhov Vajtswv nyiam thiab Vajtswv toob kas ntawd nws yog Vajtswv tug. Ces tus righteous person ntawd no mas yog ib tug neeg uas nws ua raws nraim li Vajtswv hais ntawd no na. Txhais tau tias txawm yog nws yuav mus tua neeg ntaus neeg, txawm yog nws yuav mus ua phem ua qias los qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv kom nws ua ces nws ua li ntawd. Ces yog Vajtswv kom nws ua lawm ces qhov ntawd yeej yog qhov yog, yeej vim yog qhov Vajtswv toob kas no. Nws tsis txhais tias niam yog dawb huv ncaj ncees li peb xav tias ua tsis ua phem tsis ua qias, tsis ua ib qho kev yuam kev, tsis ua ib qho kev mob rau lwm tus li, nws tsis yog txhais li ntawd na. Mas yog li ntawd thaum Yexus mus ntxuav plig los yog tias thaum Yexus mus ua qhov baptism ntawd ces Vajtswv thiaj los mus yuav lees txais Yexus los ua Vajtswv tus tub xwb. Mas tus Yexus no yeej yog yug los ntawm neeg, yeej yog neeg ib yam li txhua txhua tus, nws yeej yog Joseph thiab Mary nkawd tus tub uas nkawd yug los. Nws tsis yog Vajtswv tso los, nws tsis yog Vajtswv tus tub, nws tsis yog Vajtswv li ib txhia muab txhab txhais ntawd no. Qhov no yog lawv txoj kev ntseeg. Tsis tas li ntawd rau cov Ebionite no mas lawv hais tias yawm Phos los yog tias yawm uas Hmoob muab hu ua tias xib fwb Pov Lauj no mas nws yog ib tug xib fwb cuav, nws yog ib tug false apostle. Ces lawv tsis yuav nws, lawv yeej tsis yuav ib qho ntaub ntawv uas sau tawm los ntawm yawg apostle Paul no li. Lawv tsuas yuav phau Mathais los ua phau Bible rau lawv pab pawg neeg no xwb. Mas yog nej paub Bible no ces nyob rau hauv phau Mathais thiaj yog phau uas nws sau hais tias Yexus los, Yexus tsis yog los mus rhuav tshem Mauxes cov kev cai, tab sis yog los ua kom cov kev cai ntawd tiav hlo no. Txhais tau tias phau Mathais thiaj yog phau los mus sau tias kom yog leej twg yuav caum Yexus qab no ces yuav tsum ua raws li cov ntsus cov kev cai no. Thiab pab no mas lawv tsuas siv phau Hebrew Bible xwb. Lawv tsis siv phau Malakaus, lawv tsis siv phau Lukas, lawv tsis siv cov epistle. Cov ntaub ntawv no ces rau lawv ces lawv thiam tias yog cov ntaub ntawv dag noj dag haus, ib co corruption xwb no na. Ces yog li no tom qab tsis ntev thaum pab neeg no tshwm sim ces kuj muaj pab Proto-Orthodox Christianity uas nws yog cov Catholic Church tshwm sim tuaj ncau thoob plaws rau lub Roman Empire. Ces cov Catholic Church kuj tau tias pab no yog ib co heretics uas nws txoj kev ntseeg no tsis raws li cov Catholic Church txoj kev ntseeg no ces lawv kuj tau muab pab neeg no rhuav tshem tas lawm. Pab thib ob kuj yog pab lawv hu ua tias Marcionites no. Mas pab Marcionite no yog ib pab uas nws ntseeg rau yawg Marcion lub tswv yim. Marcion yog ib tug theologian los yog tias ib tug church father nyob rau early Christianity ntawd. Mas yawg Marcion no ho ntseeg hais tias tus niag dab Yahweh nyob rau tom phau Bible qub tod mas nws muaj nws ib tug, ho tus dab Vajtswv Yexus uas yog tus Yexus ntawd mas nws muaj nws ib tug. Mas niag dab Yahweh nyob rau tom phau Bible qub tod mas nws yog ib niag dab uas coj tsiv coj nruj coj phem, ib niag dab tua neeg. Mas yog li ntawd nws yuav tsum tsis yog tus dab tsim lub qab ntuj khoob lug no thiab ib puas tsav yam. Nws yuav tsum yog tus dab uas nyob qab tswj fwm ntawm tus dab tsim lub qab ntuj khoob lug no thiab ib puas tsav yam ntawd. Ho Yexus no mas nws thiaj yog tus dab uas tsim ib puas tsav yam thiab tus dab hlub neeg hlub ib puas tsav yam hauv lub qab ntuj khoob no, nws thiaj tsis coj phem li niag dab Yahweh ntawd no na. Mas yawg Marcion no nws ho hais tias yawg apostle Paul ntawd mas thiaj yog tus apostle tseeb, ces yog li no nws ho los mus siv yawg apostle Paul ntawd cov ntaub ntawv. Ces yog li no yawg Marcion no kuj los mus siv phau Gospel of Luke thiab 10 phau cov Pauline epistle ntawd. Tiam sis yawg Marcion no ho los mus reject los yog tias nws tsis yuav ib qho phau Old Testament los yog tias phau Hebrew Bible ntawd nyob rau nws txoj kev qhuab qhia hlo li no na. Tab sis cov early church fathers xws li yawg Justin Martyr, yawg Irenaeus thiab yawg Tertullian lawv ho hais tias yawg Marcion no yog ib tug heretic lossis ib tug antichrist, txhais tau tias nws yog ib tug tsis ntseeg li lawv ntseeg thiab nws yog ib tug tawm tsam Yexus no. Ces cov Roman Catholic no muab nws excommunicate los yog tias muab nws ncaws tawm xyoo 144 ntawd. Ces yog li ntawd tom qab ntawd tsis ntev pawg ntseeg no los yog tias cov Marcionites no uas yog cov neeg uas mus caum yawg Marcion no kuj raug tsoom Church Catholic muab lawv ua lawv ploj hauv lub ntiaj teb no tas lawm thiab no. Poob los mus txog rau thaum xyoo 300 ntawd ces lawv pib los muaj cov tswv yim hais txog lawv tus dab Vajtswv dab Yahweh no los mus sib nraus ntxhov quav niab. Mas cov tswv yim lawv los mus txhab txhais niag dab Yahweh thiab dab Yexus mas lawv muaj zoo li no. Ib, xws li lub tswv yim hu ua adoptionism no, uas yog lub tswv yim hais tias Yexus mas tsis yog Vajtswv, thiab Yexus tsis yog Vajtswv tus tub uas Vajtswv yug. Yexus yog ib tug neeg yug xwb, tab sis yeej vim Yexus ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, ces yog li no Vajtswv thiaj lees txais Yexus los ua Vajtswv tus tub xwb. Vajtswv yuav los yog tias adopt Yexus los ua Vajtswv tus tub xwb no na. Ces lub tswv yim no lawv hu tias adoptionism no. Lub tswv yim thib ob yog lub lawv hu tias docetism no, uas yog txhais tau tias Yexus tsis yog ib tug tib neeg, Yexus mas yog ib tug ghost, ib tug poj ntxoog, ib tug dab xwb no na. Ces yog li no thaum lawv muab Yexus tsim txom thiab muab Yexus coj mus tua uas ua rau Yexus nqaij ntuag ntshav nrog ntawd mas tej ntawd mas nws tsuas yog lam tshwm sim zoo li ntawd xwb, nws yog ib qho appearance xwb, nws tsis yog tseeb. Mas Yexus yog ib tug dab xwb ces nws tsuas txia los ua ib tug neeg xwb, ces txawm koj muab nws tshub mus tsim txom li ntawd los nws tsis mob tsis khaum dab tsi rau nws. Nws tsuas yog ib qho illusion xwb. Yexus yog ib tug immortal, txhais tias Yexus yog ib tug uas nws tsis txawj tuag no. Ces lub tswv yim no lawv hu tias Docetism no. Lub thib peb lawv hu tias modalism no, uas niag dab Yahweh no nws yog ib tug dab uas nws txia ua tau ntau ntau tus. Ces yog li no nws yuav ua leej txiv los tau, nws yuav ua leej tub los tau. Ib yam li tib neeg peb no, peb yog txiv rau peb cov me tub me nyuam, tab sis peb tseem muaj niam muaj txiv rau peb thiab no. Ces peb nyob tau ob peb qhov chaw li no. Lub tswv yim no lawv hu tias modalism no. Lub tswv yim thib plaub yog lub lawv hu tias Arianism no. Ces lub tswv yim thib tsib mas yog lub Trinity uas niaj hnub nim no peb paub tias niag dab Vajtswv ntawd mas nws yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig no. Tab sis nyob rau ntawm peb lub tswv yim uas yog adoptionism, docetism thiab modalism no mas nws tsis muaj kev sib cov nyom loj, tiam sis lub tswv yim Arianism thiab Trinity no mas muaj kev sib cov nyom loj kawg nkaus. Mas lub tswv yim Arianism no mas yog los ntawm ib yawg Church Father lub npe hu ua Arius no. Ho lub tswv yim Trinity no mas yog los ntawm yawg Tertullian thiab yawg Athanasius nkawd. Ces yog li no ob lub tswv yim no kuj tau los mus sib nraus ua rau tsoom church no muaj kev cais pab cais pawg, muaj kev sib cav sib cais, muaj kev tsis sib haum xeeb. Vim tias lub tswv yim Arianism uas yog los ntawm yawg Church Father Arius no mas nws los mus cam hais tias Yexus yog ib tug uas Vajtswv tsim xwb, mas yog li ntawd Yexus tsis sib txig sib luag li Vajtswv, mas yog li ntawd Yexus yuav tsum nyob qab tswj fwm ntawm Vajtswv. Qhov no txhais tau tias Yexus yog ib tug nyob qab tswj fwm ntawm Vajtswv, ces Yexus tsis muaj hwj chim sib txig sib luag li Vajtswv, Yexus ua tsis tau li Vajtswv no na. Ces yog li ntawd poob los txog xyoo 318 ntawd ces lub tswv yim Arianism no kuj dhau los muaj ib qho kev sib tawm tsam loj laj vam li yawg Arius thiab tus bishop lub npe hu ua Alexander no nyob rau Alexandria teb chaws Egypt ntawd. Mas yawg Bishop Alexander thiab Arius nws kuj yog ob tug Church Father nyob rau Alexandria nyob teb chaws Egypt ntawd. Arius nws yog ib tug priest los yog hais tias ib tug txiv plig, ho yawg Alexander no mas nws yog ib tug bishop. Ces yog li no ob yawg no los mus sib tawm tsam txog ntawm lub tswv yim Arianism uas yog yawg Arius no yog tus tsim los. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd no mas nws tsis yog ob yawg no los mus sib tawm tsam xwb, tab sis mas nws muaj ib co Church Father, ib co Church Theologian ntawd, ib co ho mus tuaj rau yawg Arius pab pawg, ho ib co ho los mus tuaj rau yawg Alexander pab pawg. Ces yawg Alexander pab pawg kuj yog yawg Tertullian uas los mus tsim tsa lub tswv yim Trinity thiab yawg Church Father hu ua Athanasius no, uas lawv pab pawg no mas ho los mus favor lub tswv yim Trinitarianism ntawd, uas yog lub tswv yim hais tias Vajtswv mas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig, peb tug yog ib tug, ib tug yog peb tug uas kuv twb muab tham rau nej ntawd lawm. Yeej vim li no lub sij hawm no tsoom church thiaj tsis muaj kev sib haum, lawv thiaj muaj kev cais pab cais pawg, muaj kev sib cam ntxhov quav niab thoob plaws rau lub Roman Empire. Ces yog li ntawd poob los txog xyoo 325 ntawd ces tus Emperor Constantine thiaj li kom lawv cov bishop muaj txog 300 tawm leej nyob rau lub empire ntawd tuaj mus sib hais nyob rau hauv lub rooj sib tham lawv hu tias Council of Nicaea no, uas yog lawv tuaj mus sib cav tias seb Yexus yog Vajtswv no Yexus ho yog Vajtswv mus rau sab twg seem twg. Yeej vim twb muaj Vajtswv lawm es Yexus tseem yog Vajtswv thiab no, Yexus ho yog Vajtswv li cas no na yom. Mas qhov tseem ceeb ntawm lub Council of Nicaea no ces yog lawv tuaj mus sib cav rau sab no seem no, nws tsis yog lawv tuaj mus xaiv cov ntaub ntawv tso rau phau Vaj Lua Kub li nej hnov yawg Vam Tsheej Vaj uas tuaj nrog Lauj Teeb sib cav ntawd hais. Kuv thiaj tias lawv cov ntseeg tshawj li tus Vam Tsheej no lawv lam ntseeg tshawj tau peb plaub caug xyoo xwb lawv tsis paub quav tswv tog twg no na. Mas nyob rau lub Council of Nicaea uas thaum lawv tuaj sib cav no mas nws kuj tsis yog ib qho kev sib cav tha mab das, lawv kuj tau sib cav sib ceg hnyav heev tshuav sib ntaus xwb. Raws li tej ntaub ntawv tau teev tseg, kuj muaj ib yawm bishop lub npe hu ua Nicholas of Myra no kuj tau npau taws heev thiab nws kuj xuas ncuav pias nplawm yawg Arius no lub ntsej muag. Ces yog li ntawd tom qab thaum lawv sib cav tau ob lub hlis tas lawm ces lawv mam los mus txiav txim yuav lub tswv yim Trinity uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig no. Ces muab lub tswv yim Arianism no los ua ib lub tswv yim uas nws yog heretic, los yog hais tias nws tsis yog ib qho kev ntseeg uas ntseeg raws li tsoom tshawj txoj kev ntseeg ntawd. Yog li ntawd lawv mam los mus sau tej ntaub ntawv hais txog tias Yexus thiab Vajtswv mas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig, ib tug ntawm peb tug, peb tug yog ib tug no, uas lawv hu tias the Nicene Creed no, uas lawv hais tias Yexus thiab Vajtswv mas yog homoousios, uas txhais tau tias yog tib yam nkaus xwb, uas lawv hu tias consubstantial lossis one in essence no. Ces thaum lawv los mus lees txais yuav lub tswv yim no lawm ces yawg Arius thiab nws pab pawg uas nyiam nws lub tswv yim Arianism ntawd lawv thiaj raug khiav tawm mus txawv teb chaws. Dua li ntawd lawm yawg Emperor Constantine thiab lawv cov Church Father uas tsis nyiam txog yawg Arius no lub tswv yim tseem tau xaj kom sawv daws yuav tsum muab yawg Arius no cov ntaub ntawv ntawd hlawv pov tseg. Tsis tas li ntawd lawv tseem hawv tias yog leej twg tseem khaws yawg Arius no tej ntaub ntawv thiab tseem ntseeg nws lub tswv yim ces tus ntawd yuav tsum raug muab tua pov tseg. Poob los mus txog xyoo 327, yawg Bishop Alexander kuj tau tuag, ces yog li no yawg Athanasius kuj tau los mus hloov nws qhov chaw. Dua li ntawd lawm tom qab ntawd yawg Emperor Constantine kuj tau hloov siab thiab pauv los mus npuab rau yawg Arius lawv pab pawg ntawd, ces yog li no yawg thiaj tso cai kom yawg Arius thiab lawv pab pawg ntawd rov qab los mus rau lub teb chaws Egypt. Mas lub sij hawm no mas yawg Arius no khiav tuaj mus nkaum rau teb chaws Palestine na, uas nws yog sab tom Israel tod. Ces thaum yawg Arius no kuj rov los txog rau lub teb chaws Egypt ces nws rov los form nws lub tswv yim Arianism ntawd. Los txog xyoo 335, yawg Athanasius kuj tau khiav tawm mus nyob txawv teb chaws, ces xyoo 336 yawg Constantine kuj kom lawv restore los yog tias rov qab muab yawg Arius no coj los mus rau hauv tsoom tshawj. Tiam sis sai sai tom qab ntawd ces yawg kuj tau tuag. Ib txhia tub txawj tub ntse niaj hnub nim no kuj tau tias qhov yawg tuag ntawd mas yog lawv muab tshuaj los lom yawg kom yawg tuag. Poob los txog rau thaum 381, lawv thiaj muab lub tswv yim Arianism thiab cov coj rau lub tswv yim no tua tuag tas. Ces yog li no lawv thiaj los mus form lub First Council of Constantinople, uas yog lawv los mus pom zoo tsa, ncau thiab siv lub tswv yim Trinity no xwb. Ces yog li no txij thaum ntawd los ces lawv thiaj los mus yuav lub tswv yim Trinity uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig no los mus txog niaj hnub nim no. Ho hais txog ntawm yawg Athanasius no mas nws kuj tau khiav tawm mus nyob txawv teb chaws tsib zaug nkaus. Thawj zaug kuj yog tom qab tsis ntev thaum lawv los muaj lub Council of Nicaea no es lawv los tsim lub tswv yim Nicene Creed no ces yawg Athanasius no kuj ua tsis ncaj rau yawg Arius thiab ib co coj ntawm yawg qhab nab, ces lawv kuj tau mus hais nyob rau lawv cov bishop rau qhov First Synod of Tyre nyob rau xyoo 335 AD ntawd. Mas ib tug bishop tseem ceeb uas tuaj yawg Arius no tog kuj yog Eusebius of Nicomedia. Ces yog li no yawg Eusebius no thiab nws pab pawg txhawb nqa nws kuj tau iab liam hais tias yawg Athanasius no yuav txwv tsis pub xa tej khoom tseem ceeb tuaj mus rau Constantinople. Constantinople no mas nws yog ib lub nroog tam sim no nyob rau sab Turkey uas yog lawv hu tias yog Istanbul no na. Ho lub nroog Alexandria no mas nws yog ib lub nroog nyob rau sab teb chaws Egypt na. Ces yog li no yawg Athanasius thiaj raug lub txim no ces thiaj raug muab xa tuaj mus nyob txawv teb chaws rau sab Germany uas yog Yelamas ntawd. Poob los txog xyoo 337, yawg Emperor Constantine kuj tau tuag, ces yog li no lawv kuj tau tso cai rau yawg Athanasius rov qab los mus rau teb chaws Egypt thiab rov los mus ua ib tug tuav rau tsoom tshawj nyob sab ntawd. Tom qab thaum yawg Emperor Constantine tuag lawm ces yawg peb tug tub kuj tau los mus hloov yawg qhov chaw. Tom qab yawg los tsis ntev ces Constantius uas nws yog ib tug tub ntawm yawg Emperor Constantine ntawd kuj tau los mus renew los yog tias kom muab yawg Athanasius no lub txim lub punishment ntawd rov qab coj los mus hais no ces lawv thiaj tau muab coj mus hais nyob rau lub nroog Rome nyob rau lub teb chaws Italy uas tus Pope yog yawg Pope Julius ntawd yog tus coj rau lub sij hawm ntawd. Ces tom qab thaum lawv los mus sib hais tas ces lawv thiaj los mus tshaj tawm hais tias yawg Athanasius no nws tsis muaj lub txim txhaum. Los txog rau xyoo 339 thiab 340 ntawd kuj muaj txog ze li 100 tus bishop tuaj mus sib hais sib ntsib nyob rau hauv Alexandria, uas lawv kuj tau los mus pom zoo rau yawg Athanasius no. Tsis tas li ntawd yawg Pope Julius los kuj tau los mus sau ntawv rau yawg Arius cov supporter uas yog cov txhawb nqa yawg Arius no hais tias kom cia yawg Athanasius no rov qab los mus ua tus coj nyob rau tsoom tshawj. Los txog rau xyoo 343, yawg Athanasius no kuj tau tuaj mus koom tshawj lub rooj sib tham nyob rau lub nroog Serika. Mas nyob rau lub rooj sib tham no lawv kuj tau rov qab muab yawg Athanasius qhov teeb meem rov qab los mus hais dua ib zaug ntxiv. Mas lawv kuj tau los mus noog nws txog ib qho teeb meem uas yog tua neeg, vim lawv muaj ib tug bishop nyob rau Egypt lub npe hu ua Arsenius no kuj tau ploj lawm. Ces yog li no lawv kuj tau muab yawg bishop no txoj kev tuag iab liam tias yog tim yawg Athanasius. Qhov no thiaj ua rau cov bishop nyob rau Alexandria, including yawg Eusebius, tsis txaus siab rau yawg Athanasius ntxiv dua thiab. Ces yog li no yawg Constantius uas yog ib tug tub ntawm yawg Emperor Constantine ntawd thiaj tau los mus tsub ib lub txim rau yawg Athanasius no nrog rau cov txiv plig tuaj nws tog ntawd. Ces cov kham xaj uas tuaj rau yawg Athanasius no mas hais tias yog yawg rov qab los mus tuav txoj dej num ua tus tuam thawj txiv plig nyob rau Alexandria ntawd ces nws yuav tsum raug tuag. Ua rau yawg Athanasius thiaj khiav ncaj qha ntawm lub nroog Serdica mus rau lub nroog Naissus nyob rau lub teb chaws Serbia. Poob los txog thaum lub 11 hli ntuj vas thib 4 xyoo 361, yawg Emperor Constantius kuj tau tuag thiab muab yawg Julian coj los mus hloov rau. Ces yawg Julian kuj tau tso cai rau cov bishop thiab yawg Athanasius rov qab los mus rau lub nroog Alexandria thaum lub 2 hlis ntuj vas thib 22 xyoo 362 ntawd. Poob los txog rau xyoo 362, yawg Athanasius kuj tau los mus ua tus tswj rau lawv lub Council of Alexandria, thiab nws yog tus los mus npaj qhov kev txhab txhais rau lawv cov Orthodox doctrine rau qhov Trinity ntawd. Tiam sis nyob rau lub council los yog tias nyob rau lub rooj sib hais no mas lawv kuj tau los mus nrhiav kev tawm tsam cov tib neeg uas lawv tsis pom zoo txog tus dab, tus Holy Spirit ntawd nrog rau tus dab Yexus uas lawv hu tias Christ divinity no. Qhov no ua rau yawg Emperor los yog tias yawg vaj ntxwv Julian no kuj tau muaj kev xam khib, vim nws tau pom tias yawg Athanasius no kuj muaj influence los yog tias lub meej mom loj rau cov bishop thiab cov txiv plig nyob rau Suav teb chaws ntawd. Ces yawg kuj tau los mus iab liam hais tias yawg Athanasius no nws yog ib tug uas coj tus cwj pwm phem. Ces xyoo 362 no yawg Julian kuj tau order los yog tias xaj yawg Athanasius no kom nws yuav tsum tawm lub nroog Alexandria ib zaug ntxiv. Yog li no yawg Athanasius thiaj tau khiav tawm mus nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Egypt txog ntua rau thaum yawg Julian no tau tuag rau thaum lub 6 hli ntuj vas thib 26 xyoo 363. Tom qab thaum yawg Julian tau tuag lawm ces yawg Athanasius no kuj tau nyiag khiav rov qab los mus rau lub nroog Alexandria. Thaum ntawd lawv muab yawg Jovian no los ua tus emperor, ces yawg Emperor Jovian no thiaj tau rov qab kom yawg Athanasius no los mus ua ib tug bishop. Tiam sis poob los txog lub 2 hlis ntuj xyoo 364 xwb, yawg Emperor Jovian no kuj tau tuag. Tom qab ntawd lawv kuj muab tus emperor los yog tias tus vaj ntxwv huab tais ntawd hloov rau yawg Valens. Ces yawg vaj ntxwv huab tais Valens no kuj tau issue ib qho decree tshiab ib qho kev hais txog ntawm txoj kev rau txim rau cov bishop yav tas los ntawd. Qhov no kuj ib qho kev cuam tshuam rau yawg Athanasius cov teeb meem dhau los. Ces yawg thiaj xav tias nws yog ib qho yuav los mus ua teeb meem rau yawg no ces yawg thiaj tau nyiag khiav tawm lub nroog Alexandria ntawd thaum lub 10 hlis ntuj xyoo 364 ntawd mus nyob tawm nroog, thiab zaum no yog zaum thib tsib uas nws tau khiav tawm lub nroog Alexandria. Mas tej teeb meem no kuv tsuas yog muab piav luv luv thiab yooj yooj yim rau nej xwb, tab sis qhov tseeb mas nws yog ib co teeb meem sib cov nyom ntawm cov tsoom tshawj uas lawv tau los mus sib tawm tsam txog lub tswv yim Arianism thiab lub tswv yim Trinitarianism txij li xyoo 325 AD los mus txog rau xyoo 385 AD ntawd. Tsis tas li ntawd ib co bishop kuj tau raug tawm txawv teb chaws ib zaug tas ib zaug tuaj. Yog thaum twg pab no tau los mus ua tus bishop tuav nyob rau Alexandria ces pab tod yuav tsum raug tawm, yog thaum twg pab tod raug los tuav ces pab no yuav tsum raug tawm. Yeej vim tej keeb kwm zoo li no los mus kuv thiaj hais rau nej tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, nws yog ib txoj kev ntseeg kas moos na. Nws yog ib txoj kev ntseeg los mus sib txeeb hwj chim, sib txeeb meej mom, sib txeeb nyiaj txiag, sib txeeb ua tus loj. Mas tej teeb meem zoo li no twb tsis yog muaj rau lub sij hawm ntawd xwb, tab sis tseem muaj ua ntu zus los tau 1000 tawm lub xyoo txog ntua thaum 1600 tawm ntawd es los lawm muaj kob tsov rog uas lawv cov Protestant thiab cov Catholic no los mus sib ntaus sib tua qees ua rau neeg tuag txog xya yim lab tus neeg ntawd na. Yog li no kuv thiaj hais rau nej tias cov no yog ib co tswv yim uas tsoom tshawj no tau muab ntxiv ua ntu zus los muab ntxeev ua qab teg ua qaum tes los dag rau sawv daws. Yeej vim nws yog ib txoj kev ntseeg kas moos es tsoom tshawj no luag xav tau meej mom xav tau nyiaj txiag, sawv daws no thiaj los mus sib txeeb noj sib txeeb haus sib txeeb meej mom sib txeeb hwj chim, los coj tus txam ntxwv zoo li no ua ntu zus los ua rau niaj hnub nim no lawv thiaj tawg mus ua peb pawg ntseeg loj loj nyob rau txoj kev ntseeg Christianity no xws li ib, cov Roman Catholic uas yog cov Pope ntawd, ob tuaj mus yog cov Eastern Orthodox, peb tuaj mus yog cov Protestant uas yog cov uas peb Hmoob mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau. Ces nyob rau pab Protestant xwb lawv tseem tawg mus ua 30 tawm txhiab pawg ntseeg na. Yog li no kuv thiaj hais rau nej tias yog nej muab ua tib zoo xav, txoj kev ntseeg no nws tsis yog ib txoj kev ntseeg hais txog ntsuj txog plig li peb Hmoob txoj kev ntseeg, nws yog ib txoj kev ntseeg kas moos uas luag ua kas moos ua ntu zus los niaj hnub nim no luag tseem ua qees, uas peb twb pom kiag ntawm peb lub qhov muag tias cov Evangelical Christian nyob rau lub teb chaws Amelikas no yog cov support cov tsov rog nyob rau tim Middle East no na. Mas yog tus dab Vajtswv, tus dab Yahweh, tus dab Yexus no nws yog ib tug tswv ntuj tswv teb, nws yog ib tug tsim noob neej ib puas tsav yam nyob rau lub qab ntuj khoob lug no, es nws hlub hlub neeg li tsoom tsawj Moob coj los mus khos xab nas rau peb. Es lawv thiaj los mus khos xab nas rau peb tias God is good all the time, all the time God is good. Vajtswv zoo txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua lub sij hawm Vajtswv zoo no. Yog vim li cas thiaj muaj cov teeb meem no ntxhov qua niab puag tom lub hauv paus los no na? Es niaj hnub niam no los tej teeb meem no yeej tseem ntxhov quav niab, nej thiaj pom peb cov Hmoob mus qaug rau txoj kev ntseeg no tuaj mus sib tsoo sawv daws cov taub hau rau peb saib no, los yeej tsis pom ib tug Vajtswv nyob qhov twg yuav nqis los qhia los muab nws txoj lus coj los mus txhab txhais rau sawv daws kom sawv daws to taub li. Nws tsuas yog tib cov tswv yim uas sawv daws los mus cam hais tias, o, Vajtswv mas niam yog li no, Vajtswv nqe Vajluskub no mas niam txhais li no, koj hais li no, kuv hais li no, raws sawv daws cov siab nyiam xwb. Ces yog li no sawv daws thiaj tawg mus ua ntau pab ntau pawg thiab ua rau lub ntiaj teb no muaj kev kub ntxhov tsis sib haum los txog niaj hnub no qees na. Mas yog thaum peb los muab lawv txoj kev ntseeg no coj los luj zoo zoo ces peb thiaj pom ua li kuv hais tias nws yog ib co tswv yim uas luag muab ntxiv ua ntu zus los coj los haub coj los ntxias coj los dag sawv daws yeej vim luag xav tau meej mom thiab luag xav tau nyiaj txiag no xwb na. Cov no tib co lus haub lus ntxias lus dag lus hem sawv daws nkaus xwb. Yog muaj ib niag Vajtswv nyob rawv saum ntuj ntsia ntsoov peb txoj kev ua neeg es nws hlub hlub peb, nws tso plhuav nws tus tub los tuag theej peb lub txhoj li tsoom tsawj muab coj los mus khos xab nas coj los mus haub coj los mus ntxias sawv daws no mas, nws yuav tsis lam cia sawv daws muab nws txoj lus ua ib co teeb meem ntxhov quav niab puag tom hauv paus los. Mas qhov uas tej teeb meem no muaj ua ntu zus puag tom lub hauv paus los ces twb qhia tau rau peb meej meej hais tias nws tsis yog niag dab qhov twg muab nws txoj lus coj los qhia coj los cob rau peb li tsoom tsawj muab hais ntawd. Tiam sis nws tsuas yog tshawb ib co tswv yim uas luag muab ntxeev muab ntxiv muab txua los haub los ntxias los dag sawv daws kom sawv daws no mus nyob rau tsoom tsawj qab tswj fwm. Nws tsuas yog ib txoj kev sib txeeb hwj chim sib txeeb meej mom ntawm tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no nkaus xwb. Ces yog li no leej twg thiab pab twg muaj laj lim tswv yim los mus haub los mus ntxias los mus dag los mus ntxeev tau ces tus ntawd yog tus tau meej mom thiab tus tau nyiaj txiag, tus tau txoj kev tswj kav tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no no xwb na. Es yog li ntawd kuv muab cov lus no tham coj los tso tseg li no xwb es kuv cia siab tias cov lus no yuav qhib tau nej lub paj hlwb, yuav qhib tau nej lub qhov muag, yuav cawm tau nej tus kheej kom nej tsis txhob lam mus qaug quav rau luag lwm leej lwm tus lwm pab lwm pawg, es muab luag coj los mus ua yus tus tswv, es yus mus nyob qab tswj fwm ntawm luag es luag thiaj tau zoo muab yus lem rau ub rau no raws luag siab nyiam thiab tseem ua liaj rau saum yus nraub qaum tib si no. Mas yog peb nyob rau tiam neej 21 no, yog koj tseem ntshaw lub neej zoo li no, koj tseem tsis tau ntshaw txoj kev ywj pheej no ces koj tseem muaj poob qab dhau lawm, koj tseem tsis tau paub txog txoj kev ua neeg. Yog li ntawd kuv mam ntsib nej rau lwm daim video, kuv cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau, ntawm no kuv yuav txawj kawm xyoo.